Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, bála asó buli acá gorí. Aijja yián to ekkán video, 1 minit 43 sekend. Zolor bútore hodún manúic boiçá dahá zar. Tóile añáttu ekkán Saudiya, Malaysia zadde buli yián hoór. Toi aijja zolor bútore boiyóre Malaysia zadde, decór bútore ki ódde inor honó obáb nái, nizor decór adde nizor koumore eriyaré daibar zu. Toi koumor bútore iín gozzob. Iín óilde sobse boro gozzob. Añár koumore aññí firi saibálla buli honó añáttun zase buz nái, honókkan mocora nái. Aññí zeéne fari ene oinno decór mazé zaibálla zu gorír. Toi hás gorí zase iínor mazé bodda gorí hotá hoiyó nofaré. Toi onorá e bidecóttu hoódde né yián hoóba. Ó, afsus no hobor Rohingya koumor. Keén goittám? Decót así de híno soli nofarir, Bangladecót así de híno soli nofarir, oinno dec bidec así de híno ettefak gorí nofarir. E Rohingya koumottu ho bosór ar mumikká duk fa fore, Allah bade, Allah bade honikka hoi nofare. Allaye zase beggúnor hedayet dile, on noóile non. E ziín niki ehón lokon koum zibá soler, e Bangladecór refugee kemot adde Bormar bútore zibá network solar, Bormar hókumote adde fura koumor bútore hodún illa dalal malal ziín hoóriya tabbe wagera. Ítarar zoriya ziín koum luksán ór, wallahil azim bicí dhoóñr luksán ór yián. Yián fura koumottú boiyaré báfiyaró, kenagorí keéngorí zase hótom gorá foredde iínoré báfon accíl. Te iínoré báfibo keéngorí, iínoré ham de diyé tío háraf ói zagói. Kiyólla iínor mazé thiañ duwa, bicí thiañ. Te thiañye to kulahalí luksán ói gelgói. Thiañye zase nizor enkelabó luksán ói gelgói, nizor koumor zase culture luksán ói gelgói, nizor koumor zase endilla accón zari thabuggún luksán ói gelgói. E bana thiañr uore zase iman aní félaiye maincé. Etolla buli hár ekkán ciz ei thiañye hótom goijjé. Bormar network or mazé ham gorí diyé tío thiañ lalos gorér. Añárar zase ziín niki, añárar mosola mosoli ziín niki añárare hótom goijjé, yaba tablet hótom goijjé. Yá bade asé añárar bútore zase fucá hori bec onor zoriya, aijja fucá hori koume zase endilla dinot, dinor hamor mazé endilla zase koumor hamor mazé hóssa gorí dinor mazé yó koume zase endilla honókkan haram halal no báfiyaré zase hóssa gorí híno toba. E halotor zase añárar aijja halot. E añárar fuain ziín niki añára difálla buli tíaibálla arzu tamanna gorír. Añárattúno báiyain asé, añárattúno bafain asé, en hoiyaró ze fuain de enkelabor tíaibálla adde muúntu difá goríbálla arzu gorér. E hítara yó zase aijja zolor mazé neçer ba. Bidecót zaibálla onora dekó sóke. Te maiyafuain, morotfuain, miyai juaiyaré zolor mazé neçat. Te mucé hoórer ki hoórer hísab uddúa nái. Ende longi kada bicá ende neçi roiyé. Halot sóna. Te iín óilde asé Rohingya koumor halot. Iín tottaza halot. E Rohingya koum engorí aró bidecór mazé foóñiccé goi de ítara ziín niki ehón dec bidece UN e loi zargói. Te iín óilde asé Rohingya koum iín eriya. Te aijja asé añára edún duk faiyére, edún asé dec bidece zai bade yó nizor koumor halotoré añára no báfir, ar báfile yó héçe bútore criticize hoto dilla mosola mosoli. Toi hoñsor ói giyói añára koum, añárattú bac far oinno dece, oinno zat ókkole. Toi meherbani gorí zase añárattú iín beggún hótom goron sa, Rohingya koumor endilla halotoré zase añárattú bodolon sa, añárattú endilla dhai dhuñr, añárar endilla alem ulama beggúnottú ekkán sibi sabi dóri aró zase e Rohingya koum hótom ódde, e ziyán niki ehón hótom ór Rohingya koum, yián ekkán keéngorí hótom gorí faribó hoódde, keéngorí iínoré rukí faribó hoódde, iín ekkán gorí zase hámaka báfon sa beggúnottú boi aró e Rohingya koum hótom ódde yiánoré sómolibálla báfa foredde. Allah taala beggúnoré buzibálla adde báfibálla toufik douk. Iín óilde bicí afsus no hobor Rohingya koumolla buli. Aijja Rohingya koum e zeéne fare héene zaibálla adde decot bidece zaibálla luksán ódde hínottú keéngorí añára sómoli farir hoódde yián beca beci afsus no hobor. Age diya ekkán video ekkán fotiya. Sair fañs zon manúic loiyaré uggúa military dekódde zibá báizo buli hoó ibá eriya. Toi iín óilde asé 2017 mazé ziyán niki Monufara. Toi Monufarar mosola eriya. Toi Monufarar mazé asé hondilla zulum goijjé hoilé tará 14 zon manúic tará sáf gorí, nisto nabud gorí, baade yó zasé, báizo hoódde íte special zasé, dhahaiyóre mari félaiye dé fañszon manúic, iínor hóbor ókkol becá becí óil. Onora beggúne fúinno yar age. Ei bóilde military therong zasé 574 zibá therong accíl, e Busidongor elakar mazé, e therong híbar mazé ham goijjé dé íba eriya. E therong híbattún, e zibá niki 574 therong accíl Busidongor elakar mazé, therong híbattú ziín niki military ókkole zaiyóre zai zulum goijjé, hás gorí zasé Busidongor Monupara ziyán hoó yíanor mazé. E manúic héçe zasé hondilla gorí maijjé hoódde onora fúinno beggúne. Te héçe zasé maijjé dé zasé ódode tuáñra hórom manúicoré sát diyó, hórom manúic aiccé, en hoiyóre zasé ni mecín lóre hoódde zasé mamela híin loiyóre ódode Busidongor elakar mazé yó mamela híin tará kemp goijjé hoiyóre zasé mamela híin goijjé dé eriya. Toi iínoré zasé aijja foijjonto koumor bútore iín zasé honódin koume forai no fare dé iín hodún mosola, zeén niki noó de manúic, ói de manúic loiyaré zasé tará endilla hodún gom gom manúic, alem ulama ókkol zasé fúra félaiye. Hás gorí zasé zibá onora báizo dekór, báizo hoóde íba héçiyar uggúa elakar fua, onora beggúne hoiyé dé añára fúinnilam. Endilla uggúa zasé fua íte zasé, becá becí asé íte uggúa military therong mazé góli aró íte uggúa zimmadar gorí aró zasé fara hínor mazé alok gorí zasé híte siné dé fara hétolla hínor mazé bicí te alok gorí zulum gorí faijjé. Te zulum goijjé dé héçe bútore eçé, onorar no zanile ká añí zana dito saidde kiyán hoilé, genocide ziyán elan óiye dé mosola asé. Te yíanor mazé asé añárar Master Tun King endilla zasé añárar Ma Win Win zeba asé, hítara zasé Rohingya crisis, ziín niki Rohingyar mosola asé, Rohingyar genocide goijjé dé mamelar mazé, e zasé Busidongor elakar Monufarar mamela bicí asé eçé. Monufarar mamela tará special tuille, ehóno zasé genocide zasé zibá office asé, genocide goijjé dé héçe zasé, ziín niki debalor mazé leká asé. Héçe zasé sobse zasé main zasé mamela leikké dé yían óilde Monufarar mosola. E Monufarar mazé ze zulumán goijjé, ze báizo uggúa onora dekóra, íte becá becí zulum goijjé dé héçe bútore. Toi afsus no hóbor eriya koumor bútore. Añáráre zulum gorí aidde becá becí deri óite añáráre zulum gorér. Toi zulum gorér dé héçe bútore añára ekkán zulumor dó añára mukabela gorí no fari en hoilé fura Rohingyalla bóli afsus no hóbor. Beggúne hoi faribó, Rohingyar mamela loi zetará duñre hítara international doroza baijjé dé hítara hondilla mojbur gorí koumor hotá iín buzá foré en hoilé hítara beggúne zane, yían ekkán hondilla hotá. Kiyólla hár ekzone zasé sual goré dé. Hár ekzone sual goré dé, tuáñra edún manúic, tuáñrare endilla zulum gorí faijjé bóli hoór, tuáñrattú uggúa endilla party nai né, endilla átiyar dóre nai né, tuáñrattú mukabela gorá no foré né, hár ekzonoré sual goijjé. Hár ekzonoré sual goijjé, añí hoi fari. Te lekin kiyólla, añárar generation, añárar zonogon loiyaré edún koum, aijja 20-50 lak koum en hoilé uggúa zasé Europe Turope mazé ekkán dec boinné dé 5 lak manúic loi boinné dé asé. Añára zasé aijja 50 lak manúic loiyaré zodi ekkán dec, añára de aijja foijjonto dec banai no fari en hoilé, tók de dec banaiyum, elaka banai no fari, tók de elaka banaiyum. Añára zasé Bormai zasé añáráre, e zasé right dibálla, añáráre zasé hók dibálla, de añáráre zasé bana Rohingya manibálla de añára Bormare mojbur gorí no fari en hoddin afsus no hóbor. Rohingya koumore afsus no hóbor. Yar tinore zasé Rohingya koumolla afsus hóbor ar nai. Te hindilla hodún hotá. Toi yá baade yó zasé añí buzíballa bóli onorare ekkán wakiya hoiyúm de kiyón hoilé. Añára así de zaga inor mazé yá. Toi añárar Kilor Battacor elakar mazé ekkán añára dhattahana goijjílam de onora fúinno. Ehón goi, ya, edin na, noya gorí goijjí de yían furan. Añárar zasé organization or under accíl cisiyan. Te añárar organization ókkole endilla Kilor Battacor hadibar mazé elaj goitté ottór mazé. Toi ekkán dhattahana, Mustosaf Jama. Mustosaf Haiyat Jama hoiyar ekkán mustashfa accíl híyanor mazé tarare héçe special tarare program diya asé. Tara hoóde ki ze honó Bormala aile héçe special discount hoiyar. Aijjó foijjonto asé fán laiyan. Ó bañ félaiya. E dhattahana yíanor mudire ki hoilde hobar né? Tuáñra héçe edún manúic asó de duniya. Tuáñrattú edún fuain suain asé, edún manúic asó tuáñra. More tuáñra zasé 1 lak fuain do. Tuáñra more 1 lak fuain do en hoilde. Mui kumpánir mazé hamot dóam, 1 lak fuain dóam hoiddé. Toi koume añára diddo no fari. Kiyólla koumor halot híndilla bigeça. Toi halot híndilla ar yá. Toi duniyai yó saádde añárar kiyólla kissú gorí dibálla. Añára aijjó gorí farir niya. Te halot iriya. Te tolla buli hoiddé mor báiyain, iín óilde asé Rohingyalla afsus na hóbor. Añára Rohingya aijjó foijjonto Rohingyar ekkán zaga banai no fari, Rohingya e dil banai no fari, Rohingya ekkán asé endilla mozbut ham banai no fari, Rohingya, Rohingyar hók loibálla buli añára ekká honó ekkán pounze program añára aijjó banai no fari. Aijjó kiyólla banai no fari, añárar endilla laanot kiyólla, endilla dukkót kiyólla añára. E afsus na hóbor asé, ódode muúntu aile, ódode diyór onorar hoó fore. E Monufarar mosola ehón aiccé dehól onora. Iín zindigi bór maincé fore faribó né? Monufarar mazé ze zulum maan goijjé, e uggúa báajo buli hoór, ze uggúa báajo ítare dó añára hótom gorí no fari. Suddur fuar zasé ite añárar de edún zulum goijjé holla, ítare añára keéngori hótom gorí faijjum hoódde, yiánore zasé añárattún zasé endilla honsó hon zasé tare endilla nicá faní dour diyaré añárattú honó hál gorí aré añárattú ham gorá no foittó né? Te bout ham asé uá endilla program. Te koumor bútore zasé inde gorí no fari, añárar de nosib hóraf, añárare añára boni no fari, añárar bútore ettefak nai, añára na ettefaki, añára criticize, añára ekzone ekzone hotá tara hoi di zasé, ín loiyaré honódin añára boni no fari. Allah taala beggúnore buzíbálla de báhibálla toufik douk. Yián óilde asé Busidongor elakar Monufarar mosola. Te uggúa military zasé añárare hondilla gorí zulum goijjé hoódde yián afsus na hóbor. Te e hóbor gán zasé fura koume zanon sa. Añárare endilla zulum goijjé de uggúa báajo hoóde uggúa military. Ite zasé añárare ze zulum maan goijjé, ze manúic ín maijjé, endilla Monufarar ze zulum ín goijjé, ite ekzone goijjé diya. Añára ita ekzonore zasé añára aijjó uggúa hótom goríbolla añára honó hál gorí no fari hoódde yián héttor mazé beca beci osubida accíl. Toi zasé héndilla añára bout mamela asé. Toi bout military ókkol héndilla tará añárare zulum gorí bade tará nize bade zulumot mori giyé de asé. Toi héndilla zasé bout manúic zasé añára fúinni de asé. Lekin añára nize honó ekkán tare mari dóri aró baijjé aró uzu gorí félai no fari de. Afsus na hóbor ín eriya.